Bhuel, táimid anois ag Coláiste Bhun an Inbhir anseo i nGaoth Dobhair agus in éineacht liom tá príomhoide an choláiste, Maitiú de Hál. A Mhaitiú, inis dom beagáinín faoin gcoláiste. Bhuel, tá Gael Linn ag reachtáil an choláiste anseo. Tá siad ag reachtáil coláistí ar fud na tíre agus tá siad anseo ar feadh 5 bliana agus tá sé ag dul ó neart go neart, caithfidh mé a rá. Tá borradh mór tagtha ar na huimhreacha sna blianta beaga anuas. Sa chúrsa seo tá thart ar cheithre scór ann. Chéad chúrsa eile beidh 120 ann. Agus cuireann sé go mór leis an áit, caithfidh mé a rá. Bíonn na mná tithe sásta go mbíonn na tithe líonta agus cuireann sé leis an gheilleagar agus baineann siad féin sult mór as. So, is maith an rud é. Thar cionn ar fad agus in éineacht liom anois tá beirt de na scoláirí anseo. Caitlín, inis dom ar dtús báire cérbh as thú féin agus céard a bhíonns ar bun agaibh anseo? Bhuel, is as Baile Átha Cliath mé. Anseo i mBun an Inbhir tá a lán rudaí le déanamh. Tá muid ábalta dul go dtí an trá agus ag imirt cispheil, sacar, peil Gaelach, gach rud mar sin. Tá muid in ann damhsaí a dhéanamh agus ag just ag caint lena chéile, ag imirt board games, ag imirt haca, gach uile rud. Tá sé anseo i mBun an Inbhir. An-mhaith, agus a Liam, inis dom cé as thú féin agus cén chuid is fearr leatsa faoin gcoláiste? Is as Baile Átha Cliath mé féin agus an rud is fearr faoi Bun an Inbhir tá tú in ann a lán cairde nua a dhéanamh agus ní dhéanfaidh mé dearmad air go deo. Thar cionn ar fad. Bhuel, ceann de na rudaí, chomh maith leis na coláistí samhraidh, atá ag dul ó neart go neart chuile bhliain ná damhsa ar an sean-nós. Tá chuile dhuine, idir óg agus aosta, ag tabhairt faoi na laethanta seo agus ag dul ag damhsa cúpla steip dhúinne anois. Tá Proinsias Mac Suibhne agus ag dul ag casadh ceoil ar an mbosca in éineacht leis tá Christopher Digimas.